كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Алгьамдулиллагь, Аллагьу Таала бизин бу межитде жыйгъанына Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун. Аллагьу Таала бу мажлисни оьзю къабул этген, Аллагь учун жыйылгъан мажлис болсун, я Аллагь. Юрекдеги имансыз зайыплыкъны тайдырагъан, иманны артдырагъан, гюнагьланы чайып, гьар бир хаталаны да кафарат этеген мажлис болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къаркъарабыздагъы къасаватлыкъны, аврувланы да тайдырагъан. Мунда къарагъанланы да, мунда гелгенлени де барысын да, я Аллагь. Сонг да бугюн 95-нчи асгьаба Язид бин Аби Суфьян. Аби Суфьянны уланы Язид. Белгили, муну къардашы Муавия бин Аби Суфьян деген асгьаба бек белгили болгъан. Амма о белгили буса да, бу белгисиз буса да, бу асгьабаны асгьаба деп айта алимлер, ону янында денгиз йимик деп айта, шунчагъа да этген ишлери де булан, юрюген, тутгъан ёлу да булан. Аби Суфьян буланы атасы, биз эсгереген гьали асгьабаны атасы, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Макканы алагъанда геч бусурман болгъан. Атасы да, атасы булан бирче оьзю де геч бусурман болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам умут эте болгъан, шулай адам тез бусурман болар деп. Неге? Къарап ону иттилигине, къарап ону гьакъыллылыгъына. Болса да, Аллагьны янында шолай къысмат болгъан да, геч бусурман болгъан. Муну атасы Аби Суфьян кёп пайхаммаргъа къаршы дав этген атасы да. Атасы муну оьзю пайхаммаргъа, Абдумунаф деген уллатасына тухумлукъ да эте пайхаммаргъа алейгьиссалату вассалам. Абдулмунаф деген уллатасына бир-бирине къошула деп айта булар пайхаммар алейгьиссалату вассаламны. كان يزيد أفضل بني أبي سفيان дей. Аби Суфьянны уланларыны арасында, бары да яшларыны арасында лап да сыйлысы дей Язид деп эсгере. Муавияны уланы Язид тюгюл бу. Ону алимлер ончакъы хабарларына сокъма да сокъмайбыз, сюйме де сюймейбиз деп къойгъан. Бу Язидни эркъардашыны уланы. Бу Язидни эркъардашы Муавия бусурманланы башчысы болгъан болгъан Шам шагьарда. Шам деп бу янгыз Сирия тюгюл, Палестин, Египет, шу саллай шу вилаятны башын тутгъан болгъан муну къардашы. О саялы ону хабары белгили болгъан, мунуки эсгерилмей. وكان يقال له يزيد الخير. Бугъар атына ат къошгъан болгъан. Яхшылыкъны Зайиди деп ат къойгъан болгъан шолай. Гьали гелейик муну хабарына. Гьали шуну хабарындан биз хабаргъа гиргинчеге ойлашайыкъ, не маъна алажакъбыз, не пайда алабыз? Шу Язид гьар башчы болагъан адам бола чы, халкъны башын тутагъан. Олар халкъны башын тутмай, оьзюню тухум-тайпасын, семьясын, сюйсе къади болсун, сюйсе глава болсун, халкъ булан нечик аралыкъны тутма тарыкъ гьар бусурман адам. Шугъар Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу бир журнал чакъы васият язып берген. Шо васиятны, шо журналны бары да межитлердегилер де, главалар да бары да алдына салып, охуп турса да ярай. Тюз юрюмек учун. Неге тюз юрюмей дагъы имамлар да, бир алимлер де, башчылар да? Неге тюгюл эсе тюше, шо жумада къычырса тюгюл, насигьат этип, халкъгъа къошулмакълыгъы, халкъ булан шулай иш тутмакълыгъы болмай къала. Кёбюсюню. О кюйде башчыланыки де. Гьали гелейик хабаргъа. هذا فتى من أرفع فتيان قريش نسبا. Шу Язид Къурайш тухумну арасында тухум-тайпасы асил тайпадан эди. Атасы да Аби Суфьян халкъны арасында, муну атасы капир болса да, сёзю тутулагъан, айтгъаны болагъан, иттилиги, къоччакълыгъы къайсы ягъындан да бар адам болгъан, атасы да, анасы, ана ягъы да. وأعزلهم حجى وأكملهم فضلا дей. Булай оьзю бусурман болмаса да бу адам, гьали орус буса да дини булан болсун деп бола чы айта, тек амма яхшы адам эди. Асил къылыкъланы сюеген улан болгъан бу. Гечмек, адамгъа кёмек этмек, чомартлыкъ якъдан, абур этмек якъдан. Гьар затны иттилиги де болгъан. Гьа, шуну шу арты не затгъа гележек, шу кюйде барса деп, шулай артын, гьар затны арт янына да къарап, шулай билеген адам болгъан дей. О саялы бугъар Язидул Хайри, яхшылыкъны Зайд деп ат къойгъан. Гьали бу, муна кёп жагьиллер къарайгъанлар, тынглайгъанлар. Шолай жагьил улан болгъан Расулуллагь пайхаммар болгъан заманда. Магъа 50 йыл болмай, магъа 40 йыл болмай деп болмай адам. Янгы жагьил вакътиси эди. Муну къызардашы пайхаммаргъа агьлю болгъан. Рамла. Атасы да бусурман тюгюл, оьзю де тюгюл, амма къызардашы буса пайхаммаргъа агьлю де болгъан, тез бусурман да болгъан Рамлат деген къызардашы. Аллагь рази болсун оьзлеге барысына да. Бу итти яш, гьакъыллы яш. Неге геч бусурман болмакълыгъыны да себеби атасына гьюрмат этипди. Гьали о ерсиз ерде гьюрмат. Гьали яхшы затдан, тюз затдан. О атасын, атам жамаат намазгъа бармай деп, жамаат намазгъа бармайгъан зат тюгюл чю. Атам гьажгъа бармай деп, гьажгъа бармайгъан зат тюгюл чю. Шолай адамлар бар. Атамдан алгъа чыгъып гьажгъа барайым дагъы деп, гьажгъа бармай, оьзю де оьлюп гете къала, атасы да оьлюп гете къала. О тюз тюгюл, эдеп тюз, эдеп тюгюл ерде эдеп дей. Атасы бусурман болгъан сонг, шо атасы булан бирче Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Маккадан гетип, Мадинада да кёп йыллар оьтгерип, ахырда Макканы къайтарып алагъан заманда шонда бусурман болду оьзю де, о атасы да. Рамазан ай деди деп айта. Гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, муну атасы да, оьзю де бусурман болгъан заманда бек сююндю деп айта. Неге сююндю? Мундан Расулуллагь къаравуллай эди кёп яхшы ишлеге муну къуршамагъа. Гьа, олай адамлар, бажарывлу адамлар бусурман болгъан заманда: «Гьа, сен бу затны юталы, сен муну башын туталы», — деп Пайхаммар сююне болгъан. Бусурманлагъа ва ислам динине яхшылыкъны ёрап деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу бусурман болгъан заманда ва муну булан дагъы да башгъалары бусурман болгъан заманда буланы бек сыйлады, бек абурлады деп айта. Макканы алгъан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, азына да къалмай Гьунайн къазават болгъан. Шонда 12 000 адам булан Пайхаммар къазават этген. 2000-и шону Пайхаммар Макканы алгъан сонг бусурман болгъанлары болгъан, геч бусурман болгъан. 10 000 тез бусурман болгъанлары, 2000 адам геч бусурман болгъанлары. Шоланы арасында шулар да болгъан. Бу геч бусурман болгъанлагъа Пайхаммар айрыча бир кёп тюелер берип, маллар берип, гюмюшлерден уьлешип, абур этип сыйлагъан оланы. Шону булан къалгъанланы да ислам динге къошайым деген зат булан. Гьали гелейик, Пайхаммар сююнгенин билдик мундан бек. Бугъар бек абур этгенин, муну атасына да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетди. Абубакар асгьабаны заманы гелген заманда Абубакар да муну къоччакълыгъына, муну игитлигине, гьакъыллылыгъына, гючлю иманы бар экенине муну бир ишлеге тапшурма сюйдю. Тек бир затдан къоркъду Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу. Гьали бу яш ислам динге гелгинче де абурда тургъан адам. Гьали муну мен де башчы этсем муну бир ерге, бу башчылыкъ алдатып муну, юрегине уллулукъ гелип, Баягъы адам кёп заман къади болуп къалса да, къадиден тайма сюймейген болуп къала. Кёп заман глава болса, главадан тайма сюймей. Бир къанына гире алаша. Олай адамдан Абубакар асгьаба къоркъду, бу яшны баш этме де сюе. Бир затдан къоркъа. Я шу нафсына тынглап, артдан менлик гелип, уллулукъ гелип алармы экен шогъар деп. Сонг айта бугъар, Язидни чакъыра: «Гьей Язид, гел гьали къырыйыма», — дей. «Сен жагьил улансан, — дей. — Гьали болгъунча билей, атынг яхшылыкъгъа айтылгъан, — дей, — гьар бир этеген ишлеринге. Мен сени бир сынама сюемен, тергеме сюемен, — деген. — Сен рази болсанг, мен сени тергеймен, — дей. — Ва сени башчы этип къарама сюемен, — дей, — бир ерге», — деген. «Эгер сен шонда башчы болгъанда гьакъыллы болуп, яхшы туруп, тюз юрюсенг, мен сени дагъы да, дагъы да уллу ишлерде берип, сени дагъы да бек сыйлажакъман», — деген. «Амма терс юрюсенг, — деген, — испытаниядан чыкъмасанг, тюз юрюмесенг, мен сени тайдыражакъман», — деген. Нечакъы бажарамысан да, тюз юрюме, Аллагьдан къоркъмакълыгъынг болмаса, башгъа адиллик болмаса, ян тартмакълыкъ болса. «Ва алайка», — дей, — «гьали сагъа мени васиятларым», — дей. Гьа, шу испытаниядан, тергевден тюз чыкъма сюемисен, муна биз айтагъан ер, гьар къади буса да, глава буса да, бары да халкъгъа тарыкъ ер. Биринчилей, дей, Аллагьдан къоркъ деген. Аллагь гёре сени ичингдеги затны да. Къырдагъы затынг нечик гёрюне буса, Аллагь бары да ичингдеги затны гёре сени, дей. Эки тюрлю болуп, халкъны алдатсанг да, Аллагьны алдатып болмайсан, дей. О бир. Сонг, дей, экинчиси, сени гьали мен аскерге башчы этсем халкъгъа, сен шо адамлар булан аралыгъынгны яхшы тут, дей. Арив тут, оьрден сёйлеме, оькюрюп сёйлеме, пешемей сёйлеме. Арив ёлдашлыкъ эт шолагъа деген. Экинчиси, «Вабдаъгьум бил хайри» деген. Шу баргъанда сразу бола чы, бирев къатты законлар салып, адамланы къоркъутуп, гелип экинчи не гьал салып бара деген кюйде болмай. Башла, яхшы затлар булан башла деген. Бар чы кёп яхшы затлар этме тарыкъ. Яхшы затлар булан башла деген. «Ваъидгьум ийягьу», дагъы да яхшы затлар да болажакъ деп айт деген. Муну бары да главалар айта. Тюшюп битгинче булай болажакъ. Шу правиланы арив алгъан. Амма Аллагьдан къоркъмакълыгъы, тюз юрюмеклиги тайып ала. Барын да унутуп ала. Гёремисен? Муна, булай затлардан башчылар ала, булай зат охуп биле олар, айтма тарыкъ затны. Адамлагъа арив затны, этме тарыкъ затны унутуп ала барын да артда. Гьали сонг дальше. «Ва иза ваазтагьум фа авжиз» деген. Олагъа насигьат этемисен деген, болгъанча къысгъа сёйле деген. Къысгъартып, кёп сёйлеме деген. «Фа инна касирал калам», кёп сёз бири-бирин унутдуруп тура деген. Эсинде къалмай. Сонг дагъы да васиятым сагъа деген. «Ва аслигь нафсака яслугь лакан нас» деген. Сен нафсингни болгъанча тюз юрютме къара деген. Аллагь рази болагъан кюйде. Халкъ оьз башына сагъа яхшы болажакъ деген. Аллагь оьзю булан аралыкъны арив этген адам булан Аллагь халкъны аралыгъын оьзю къурашдыра деген. Сен нечакъы халкъны тюзлеме айлансанг да, сен оьзюнг яман бусанг, о сен айтагъан зат олагъа гирмей, олагъа батмай, олар алышынмай. «Ва салли салавата ли авкъатигьа» дей. Гёрдюнгмю? Нафсингни сен тюзле деди чи. Арты булан айтды. Намазларынгны вакътиси булан къыл деди. Намазларын вакътисинде къылмайгъан адам, къалгъан затлары нечик болажакъ ону? Лап да уллу зат намаз. Аллагь булан аралыкъ лап да уллу борч. Ону ярты-юрту юрютеген адам уже бириси затланы сан этмей юрютеген болажакъ. О саялы сени нафсингни онгармакъны себебин эсгерди арты булан англайгъан адамгъа: намазларынгны заманында эт деди. Нечик заманында эт? О бир. Заманында эт дегенден къайры, «би итмами рукуигьа ва сужудигьа ва тахашшуи фигьа» деген. Рукуларынгны тамам этип алгъасамай, суждаларынгны алгъасамай, намазда токътагъанда бираз юрегингни Аллагьгъа бакъдырып. Кёбюсю ишни башын тутгъан адам, халкъны башын тутгъан адам, кёп ишни башын тутгъан адам, намазларында да шону башы даим шо ишинде бола. Шо халкъны сёз булан, лакъыр булан бола. Сен намазгъа гирген заманда бар затынгны унут дей. Аллагьгъа багъып, нафсингни онгармакъны гьайын эт. Сонг къара. وإذا قدم عليك رسل عدوك. Гьали бу гёрдюнгмю? Бу сени де, сени жамаатынгны аралыгъында, Аллагьны аралыгъындагъы затны шу ерде аз сёзлер булан Абубакар асгьаба бугъар англатды. Гьали энни къырдагъы зат. Къырдагъы душманлар бола. Къырдан гелеген, юртгъа гелеген проверкалар бола, тюгюлмю? О якъдан, бу якъдан. Халкъгъа не пайда этип боласан? Шолай адамлагъа нечик гёрсетме тарыкъ сени положениенгни? وإذا قدم عليك رسل عدوك дей. Эгер душманлар сени янынга геле буса, сен о душманланы деген. Къарагъыз, нечик ерин айта. فأكرمهم, шолагъа абур эт деген. Душмангъа абур эт деген зат вообще бизде юрюлеген зат тюгюл. Абур бола только сен сюеген адамгъа, биз билеген чакъы. Сени де сюеген, сен де сюеген адамгъа. Сени сюймеген адам не только къырдан гелсе, юртда гёрсенг де, бола туруп сёйлемей оьтме сюесен шогъар. Къырыйынга гелсе, сыйламакъ деген зат ёкъ. Неге тюгюл эсе, душманны душманлыгъы дагъы да кёп арта, сен огъар пешинмей, сан этмей тургъан чакъы шу вижданы яман болуп тура. Къара гьали шогъар, къарамай гетди, салам бермей гетди деп, бурулуп къарамады магъа деп. О саялы сыйлап къойсанг, оьзю оьзюнден уяла, азына намусу бар буса, оьзю оьзюнден уяла шогъар. أكرمهم деди. Ва гьали къара, душманлагъа да шолай айта буса, биз бусурман къардашыбыз гелген заманда нечик болма герекбиз алайса? Душман бар, айыбыбыз бар, эришивюбюз бар. Бусурман къардашбыз биз. وأقلل لبسهم عندك деген. Шолай душманлар гелген заманда деген. Ким буса да, о душман адам, о сени ювукъ къурдашынг йимик тюгюл. О сени янынга гелсе де, сыйласанг да, абур этсенг де огъар, сен ону янында кёп турма. Сени янында о да кёп турмас. Неге? О адам сени бары да айыпларынгны санама гелген. О санама да санажакъ. Чыгъып сени итдей этип сёкмеге сёгежек. Яхшы затларынг огъар гёзюне гёрюнмей сени. Айта тура чы, аз турсун, душман адам сени къырыйынгда аз турсун дей. حتى يخرجوا من عسكرك وهم جاهلون به. Сени янынга гетеген заманда сени асгеринг бар чы, шу асгерингни положениясын билмесин дей. Шону йимик душман адам, огъар къыйышдырып айтаман, семьянгны положениясын да билмесин. Неге билдирмесин деп айтаман мунда? Неге, о душман билсе, гьай, не ерде яшынагъан ери бар, не ерде не гючю бар, о барып айтып, дагъы да уьстюне геле буланы, дагъы да гюч ала. ولا ترينهم فيروا خللك. Сен олагъа гёрсетме дей бары да бар затынгны дей. Душман адамгъа бары да бар затынгны айтма ярамай. ويعلموا علمك, сени бары да билеген затларынгны билмесин олар. Бары да затынгны душманынга айтмай, енгил кюйде оьтгер деген. Сонг айта: وأنزلهم في ثروة عسكرك деген. Шу душманлар давда геле чи сёйлемеге, союзничать этмеге. Гелегенде сен оланы дей, бир айрыча бир янгыз ерге, палатагъа чакъырып, янгыз ерде сёйлеп, олай шу кёп адамлар бар еринг бар чы, кёп гючюнг де бар еринг. Шолай ерге гелсин деген. Ва, гючлю асгери бар экен муну, гючлю савуту бар экен деп, сизден, сизин булан дав этгинче, къара, психологически синдире оланы. Юрегине къоркъув гирсин деген. Давгъа гиргинче де къоркъув гирсе, къоркъагъан адам нечик ябуша? Къоркъа туруп, шу урады, къайтмаймы шондан. Гьали, масала, йыланны гёрсенг, арсланны гёрсенг, шону сен гёргенде къачма къарайсан, шону ябушма къарамайсан. Неге, билесен шону гючю бар деп. Бир башгъа затдан гёрсенг, малдан о кюйде къоркъмайсан чы. Арсланлардан къоркъагъандай. وكن, сонг айта, сен деген, сени къырыйынгдагъы адамланы деген, душманлар булан лакъыргъа гийирме деген. Оьзюнг сёйле деген. Балки онда бир я бош юмакъчы, къырыйындагъылар да, олар билмей бир затны сёйлеп, гьар затын оьзлени планларын айтып къоюп бола. О саялы сен сёйле деген. Бола туруп. وكن أنت المتولي لكلام ولا تجعل سرك لعلانيتك. Бары да ичингдеги затынгны къыргъа чыгъарып къойма деген. Ишинг оьз-оьзюнгню, оьз-оьзюнгню англап да болмай къаларсан деген. Халкъгъа, жамаатынга айтамысан да, бир-бир затлар бар, оьзюнг ойлашып къойма герек затлар деген. ثم قال, сонг айтгъан бу Язидге. Шунча затны сёйлеген сонг. Къара, неге мушавара эте булар дей. وإذا استشرت, Сен деген, гьали ёлдашларынгдан сёйлеймисен деген бир затны гьакъындан, гьали нечик этейик деп масъаланг тюшген заманда, فاصدق الحديث деген. Сен тюз кюйде сал соравну деген. Герти кюйде айт, юрегингде бар затны. Ёкъ затны да айтып, гьа, олар магъа совет берди деп. Сен тюз затны айтсанг, тюз совет берди сагъа дей. Юрегингде бар кюйде айт деген. ولا تخزن, сен биревге бир затны сораймысан, бир ерлерин яшырып сорама деген. Сен оьз-оьзюнгню алдатгъан болурсан деген. Сонг айта дагъы да. واسمع في الليل, гьали бола чы бирев гебини бузулгъан буса, гелип адыга бир ерлерин айтмай къоймагъа. Я, айтмай къоюп сен кимни алдатасан? Аллагьны алдатамысан? Сен бар кюйде, сен не айтдынг, къатынынг нечик англады, ким бар эди, бар кюйде бар затны айтма тарыкъсан. Гьали мени эсимде ёкъ, нечик айтгъаным деп сен билемисен, эсингде бар буса, о сени гебининг бузулгъан буса, сен она бузула чы. Мен сагъа бузулмагъан деп айтсам. Сен дагъы да деген, къурдашларынг булан, аскердеги адамларынг булан деген, гече олтур деген, жыйылып айрыча да. Бир общий бир хабарлардан сонг, гьали жумада сёйлегенде бар халкъ сагъа айтып болмай юрегинде бар заты. Гьали шулай айрыча бир дагъы гече олтурсакъ, гьали кёп заманыбыз да бар. Гьали сёйлегиз, гьали нечик этейик деп сёйлесенг, айрыча кёп яшыртгъын затлар, сёйленмейген затлар сёйленер дей. Кёп яшыртгъын затлар да ачылар дей. Сонг дагъы да деген Язид, сен къаравулчуну кёп эт деген. Гьар затгъа къаравулчулар кёп болсун деген. وبددهم, о къаравулчуланы да барын да гьар тюрлю ерге сал деген сен. وأكثر مفاجأتهم, о сени салгъан, ишлейген адамларынга да деген, хабарсыз, хабарсыз хантавлукъ этип, къантып барып да къара деген. Тапшуруп, гьа, инанаман мен олагъа деп къоймай, тергемеклигинг болсун деген. Ишлейми, юхлаймы, юрютеми ишин. Бир хабарсыз вакъти барып къара деген. فمن وجدته, сен къайсын гёрсенг деген, оьзюню ишин юрютмей туруп, сен ону арив кюйде эдепле деген. Арив кюйде эдепле ва наказание де эт шо адамгъа деген. Гёремисен, гечмек, гечмек деген булан гьар заман гечип турма ярамай. Бир халкъны башын тутгъан ерде гечсенг, сен халкъгъа зулму этесен. Сагъа бакъгъан якъда сюйсенг геч о. А халкъгъа бакъгъан якъда о чу халкъны башын тутгъан. О кюйде шолай главалар болса да, главалар о Аллагьны танымай буса, пайхаммарны гьалал-гьарамын айырып билмей буса, о главаны гьайын этеген жамаат, межитни башын тутгъанлар, Аллагьдан къоркъагъанлар, токътагъан, нечик пайлайсан, нечик уьлешесен, тюзмю сен уьлешеген кюй? Шолай затларына къарамаса болмай. وعقب بينهم بالليل деген, дагъы да сен деген, бир ерге къаравулчуларынгны саламысан, оланы бир гечеге, сав гечеге салып къойма деген. Адамны гючю чатмайгъан затгъа, гьали мен сав гече охрана, сутка охрана этемен деп бола чы бирев. Артда буса гече юхлай дей. Болмай, адам, физически адам болмай. О саялы айта, къаравулчуларынгны да бир ерге салгъан заман оланы алышдыр деген. И сен деген, биринчи къаравул этегенлени сагьатлары деген узакъ болсун экинчи къаравул этегенлерден эсе деген. Негедир? Ким айта шону? Бир юхлагъан адам юхламаса да. Тюгюл. Биринчи къаравул этеген адам, гьали гече, гечени экиге пайлайсан. Биринчи къаравул этеген адамны сагьатлары узакъ болсун экинчи къаравул этеген адамдан эсе деген, эртен болгъунча. Себеби? Да, муна гьана жавабы. Гече адам уже бек юхусу геле, эртен намазгъа ювукълап туруп. А биринчи гече къаравул этеген адам, биринчи гечени, я биринчи пайында, о бираз чай иче туруп, къурдашларына хабарлай туруп, сагьатлары гетип къала. Сонг 12 болмагъа аз заман къала къала. Тюгюлмю? А ондан сонг уже 12, бары халкъ юхлагъан, янгыз къалгъансан. Чай иче адам ёкъ, бары да юху татли. О саялы онуки къыйын бола. О саялы биринчи пай бёлюгюн, онуки, масала, 6 сагьат этип, артдагъыныкин 4 сагьат этип къоя. Гьали охраналарда о юрюлмей, тюгюлмю? Бир де охраналарда бир йимик пайлай. Шулай пайласа, тюз бола. Сонг юхламажакъ экинчиси. ولا تخف من عقوبة المستحق деген. Наказаниеге тийишли болгъан адам бар чы, Шону сен наказать этмеге къоркъма деген. Шогъар такъсир этме ону къоркъма деген. ولا تلجن فيه ولا تسرع إليها. Ва наказать этме тарыкъ буса биревню дей, ону бир айдан этме дей. Шо сагьатында, шо гюнюнде шону этмесенг, къавлалар, ва, ону да къойду деп, сен артда этгенингни билмежек чи. Шо биринчи къавгъа гётерилген заманда не болду? Шону ичинде бар халкъ ахтара тюгюлмю? Шо адам, шо затны этген адам не болду? Гьали, масала, болду, мен оьзюм де гёрген ерлерде межитге гирип ичегенлер болду. Межитлеге гирип бир яшлар бар, тартагъанлар бар. Баягъы милициялар гелмей чи межитге. Муна тынглагъанлар, тергегенлер, муна межитлерде де бола яман яшлар. Межитлени кассаларын уьйренген яшлар, олар гирип олай затны тартмай межитге. Шогъар тергев берме тарыкъ. Алай, нечик шу пайдалы зат. Шолай адамланы тутгъан заманда, шу бары да халкъ билеген кюйде этигиз деген. Мен гёремен, гьали жумаларда да адамлар о межитни, о межитни, о межитни урлады деп эшитесен, тутгъан деп де эшитесен оланы. Ёкъ хабары, бирев де билмей. Межитлеге гирген адамланы да наказать этмеймисен, оланы да наказать этме къоркъамысан, къачан болажакъ дагъы порядка? Бирисилер де бизин де тутар, бир керен бизин де къояр, 10 керен урлагъанда бир керен тутар яда тутмас деп. Шо биринчи урлагъанны тутуп, шо межитге Аллагьны уьюнден къоркъмай, уялмай гиреген адамны, жамаат салгъан акъчаны онча урлайгъан адамгъа, огъар неге хатир этесен? Урлагъан адам чы къолун гес дей тура буса, Пайхаммар алайгьиссалам, шариат гьукму бар буса, энчи къолун чы гесмейсен, шариат гьукму ёкъ. Хотя бы шу адам тутдукъ деп айт. Атын да эсгер. Атын да эсгер. Тутгъан эдик дей, тутгъан эдик дей. Бары да халкъны уьстюне айланды. Бары халкъ артдан буса, о мукен, бу мукен деп, бары халкъгъа юреги де гете артда. Муну айта тура чы. Сен акъубагъа тийишли адам, акъуба не зат? Наказание. Къумукъча такъсырламакъ. Шогъар тийишли адамны гёрсенг, къоркъма наказать этмеге ону деген. ولا تلجن فيه, талужаннаны маънасы созма деген. Узакъ артгъа салма деген. ولا تسرع إليها деген. Алгъасама, алгъасама деген. Яни баянлыкъ этмей туруп, билмей туруп, шо тийишлими наказаниеге, тюгюлмю деген. ولا تغفل عن أهل عسكرك فتفسده деген. Гьали сонг башгъа зат. Шу да шогъар байлавлу билеген заманда. Къара, бу биз къазават деген булан, бу къазаватлар ёкъ чу гьали юрюлеген нагагьда. Мисали, муну биз бизге яшавлугъубуз алма. Яшавубуз бизин салай къазават. Къатынынг булан да къазаватда боласан биревлер тюгюл. Биревлер айта бу, давгъа бармаса да, къаланны алгъанлай къазаватда дей шу. Яшав ол салай къазават. ولا تغفل. Сен хантав болма деген, аскерингден хантав болма деген. Шо кюйде жамаатынгдан хантав болма. Сен оланы бузарсан деген. Хантавлукъ, тергев болмаса, бар ерде бар зат бузула. Хантавлукъ болма сен. ولا تجسس عليهم فتفضحهم. Тек деген, шпионлукъ этип айланма деген. Тергев бар, бар затгъа, бары да халкъ да биле, камера да бар, тергев де бар, бар зат да бар. Но сен булай чы бир аралыкъдан гирип, бавларындан гирип, адамланы абзарларына къарап, бу бусурман адамны иши тюгюл. Шпионлукъ этип, биябур этмеге деп адамланы шо ишни уьстюнде де айланма деген. ولا تكشف الناس عن أسرارهم. Адамланы сирлери бола чы, гелип сагъа айтагъан. Къазаватда бирев айтды, шулай болуп къалды деп. Ону чыгъып бар халкъгъа айтып, о адамны да биябур этме деген. واكتف بعلانيتهم. Сен ачыкъдан гёрюнеген затлар бар чы, шо затлар булан юрю деген. ولا تجالس العابثين. Сен деген, бош юммакъ сёйлеп турагъан адамланы янында олтурма деген. Сен олтурагъанда деген, герти адамланы янында олтур деген. واصدق اللقاء. Къазаватда аскер капирлерден ёлукъсанг да, сен герти ёлукъ деген, къоркъув юрегинге гирмесин деген. فيجبن الناس, сен къоркъсанг, халкъ да къоркъажакъ деген. Асгьабалар болгъан, бирлери къоркъагъан заманда айта болгъан: «Эй, къардашлар, – дей болгъан, – неге къоркъасыз?» – дей болгъан. «Биз чи, – дей болгъан, – Аллагьны пайхаммарына къаршы дав эте эдик бир заманда», – деген. «Къоркъмай эдик. Аллагьны пайхаммарына къаршы чыгъып дав эте эдик деген. Гьали биз Аллагьны ёлунда, пайхаммарны ёлунда да болуп, капирлер булан дав этегенде къоркъсакъ ярармы деген. Женнетге барагъан ёлубузда турмуса, Аллагьны разилигин излей бусакъ, гьали къоркъув гирме яраймы юрегибизге деген. Сонг айтгъан: «Ва инни, — деген, — мен сагъа да васият этемен», — деген. Къара, муна гьана, бу да бек тарыкъ зат. Къади болса да, глава болса да, оьзюнден алда болгъан къадилер, оьзюнден алда болгъан уллу алимлер, гьали мен рольну мен магъа алдым деп сан этмей, биревню де пешемей къоймагъа, бир жагьил яш халкъны башын тутгъан буса, о ярамай. Алим адамлар, абурлу адамлар, олар бир де постда болмаса да, оланы абуру болма тарыкъ. Муна гьана васият айта: «Мен сагъа васият этемен, Аби Убайда бин Жаррагь деген асгьабаны, сен шону булан аралыгъынгны яхшы тут», — деген. «Сен ону ислам динде нечик абуру бар экенин де билесен», — деген. «Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам не айтгъанын да билесен шону», — деген. «Ликулли умматин амин, ва амину гьазигьил умма Абу Убайда бин Жаррагь». Гьар умматны деген, умматны, пайхаммар айтгъан, бир оьзюгер Аллагьу Таала гьар затны тапшургъан бир инамлы адам бар бола деген. Бизин умматны инамлы адамы Абу Убайда деген. Шу сени аскерингде шо да болажакъ деген. Шогъар сорап, шогъар абур этип, шону сыйламакъ, мушавара этмеклигинг шону булан болмай къалмасын деген. Сен бил деген, о ислам динге тез гирген деген. Ва ону абуру. Шону йимик, къади болса да, глава болса да, юртну сен яш вакъти, шарбарын гийип билмеген вакъти, бу юртда бары да болуп турагъан гьалланы билеген уллулар бар, алимлер бар, гёрген, жамаат булан ишлеген. О гьали бугюн 20-30 йыл ишлеп тайса да о адам, глава болгъан буса да, къади болгъан буса, о халкъны аралыкъны гёрген, билген. Олай адамлар булан аралыгъын арив тутуп, советоваться этип юрютме герек. Сен дагъы да Муаз бин Жабалны да, о да сени янынгда болажакъ, ону да бил деген. Нечик жамаатгъа къыйын тёкген, пайхаммар умматына къазаватларда кёмек этип. Сен шу эки де адамсыз ишингни бир заманда да оьз башынга гесме деген. Гьали мен башчыман, мен айтгъан бола деп этме деген. Гьар заман мушавара болмакълыгъынг болсун. Амма шу эки де адамсыз бир затынг да болмасын деген. Шу эки де адам деген, сагъа да ва жамаатгъа да яхшы болагъан затны бир де къысмажакъ деген. Къол берилип этежек шу адамлар деген. О заман айтгъан Язид, къара, мунча журнал айтып къойгъан чагъы къазаватгъа йибергенче. Я халифата Расулиллагь, гьей пайхаммарны халифаты Абубакар, айта, авсигьима би кама авсайтани бигьима, дей. Сен олагъа да васият эт, магъа гёз къаратсын алайса деген. Шу уллулар, гьали магъа къоюп къоймасын бар затны да деген. Олагъа да васият эт, магъа этгенде йимик деген. Абубакар айтгъан, радияллагьу ангьу: «Лан адаъа ан усиягьума бик». Мен къоймасман олагъа да айтмай деген. Олагъа да васият этермен, вёлегиз шогъар гёз къаратыгъыз деп айтып. Муна жагьил къади болгъан заманда, бир алдынгъы уллу къади тайып бир ягъа, бир юртларда олай бола. Гьали мен битдим деп, олай тюгюл чю, бу ислам дин. Ислам дин, сен тайсанг да, даим шу умматны, жамаатны гьайын, бир де глава болмасанг да, бусурман адам оьзюнден болагъан яхшылыкъны сёз булан, гьар затны ортакъчылыкъ эте. وكان الصديق رضوان الله عليه قد عزم على إنفاذ جيش إلى بلاد الشام. Гьали сонг бу Язидни де йиберме сюе шу Шамгъа, гьали бу айтгъан бары да васиятлар булан къазаватгъа йиберме. Шонда бусурманланы жыйды гьар якъдан. Бары да гьар тюрлю гючюнден, кёп минглер булан, юз минглер булан, капирлени санаву кёп, бусурманлар аз. Пайлады бусурманланы да дёрт бёлюкге. وعقد لواء فرقة منها لفارس بن أمية يزيد. Шу дёрт бёлюкню бир бёлюгюню башын тутгъан эди шу Язид. 100 000, 150 000, 200 000. Шончагъа да кёп эди оланы санаву, Римманы. Шонча халкъны эсгереген дёрт бёлюкге пайлады аскерни бусурманлар. Бир бёлюкню башын тутгъан эди шу эсгереген Язид. Бу аскер де Мадинадан тербенген заманда Абубакар асгьаба савбол этме чыкъды буланы. Бу жагьил яш башын тутгъан. Мунда гёрдюнг чю, ону ичинде сыйлы адам бар, бар буса да, бир-бир затларда къазаватны башын тутгъанда жагьил адам тарыкъ, энергичный адам тарыкъ. Уллу адам гьакъылы булан, башгъа зат булан совет этсин. Башына жагьил яшны салгъан эди бу. Абубакар асгьаба юрюй туруп тербенди. Бу буса баягъы минген атына. О заман Язид айтды: «Гьей, Сыддыкъ, — деди, — сен юрюйсен ёлдан, мен атгъа мингенмен, уяламан, я Аллагьны халифасы», — деп, атындан тюшме айланды ерге. Бу командир чи. О заман Абубакар асгьаба айтды, Абубакар асгьабагъа бу айта: «Я да сен де мин атгъа, — дей, — экибиз де бирче юрюйюк, я да мен тюшейим», — дей. Абубакар асгьаба айта: «Мен атгъа минмеймен, — дей, — сен де тюшмежексен, — дей. — Гьали мингенсен, шу кюйде барасан. Мен гьар басгъан абатымны, — деген, — сени булан гелеген, Аллагь учун, Аллагьны ёлунда санайман, — деген. — Гьар басгъан абатымны магъа сувап бар». Сонг бурулуп Язидге айтды: «Иннакум, гьей Язид, — деген, — сиз гьали барасыз, — деген, — о Римманы, олар тюрлю-тюрлю ашы да бар оланы, — деген, — кёп зат. Бек байлыгъы да бар, — деген, — бу араплар гёрмеген зат. Шонда баргъан заманда юрегигиз бисмилланы унутмассыз, — деген. Аны гёргенде бисмилланы унутмагъыз, — деген. — Баракаты да болсун. Вагьмадугьу, ахырында алгьамдулиллагь деп макътав да этигиз, — деген. Ва ийякум вал ашар, — деген, — сиз, — деген, — онда баргъанда уллулукъ гелмекден сакъ болугъуз юрегигизде, — деген. — Мен сагъа васият этемен 10 калима булан, — деген. Гёресен, нечик жан авруй болгъан халифаланы, къара. Нечик бусурманланы башын тутгъанлар болгъан. Гьа, бар, давгъа деп йиберип къоймагъан, гьа, къара, билесен дагъы не этегенин деп. О да бусурман чы. Булай алгъан заманда атасы да о Язидни аскерини башын тутгъан адам, давларда юрюп тургъан адам бар. Айрылып болмай. Неге Абубакар асгьаб бу гьалда юреги авруй? Бугъар. Бугъар аврумай. Ислам динге авруй. Ону булан барагъан бусурманлагъа юреги авруй. Негьакъ олай къырыла алмасын. Шоланы безопасныйлыгъын, шоланы сакълыкъ болсун, бусурманлар оьтсюн деп. Шо ерде бир дагъы 10 затны сагъа васият этип къояйым дей. Айрылып болмай. «Ла такътуланна имраатан», — деген. Сизден биригиз де, деген, къатынгишини оьлтюрмегиз, деген. Къарагъыз ислам динни арывлугъуна. Капирлер айтагъан кюйде. Къатынгишини оьлтюрмегиз, деген. «Ва ла сабийян сагъиран», яшны да оьлтюрмегиз, деген, гиччи яшны, деген. «Ва ла шайхан кабиран», уллу гишиге де тиймегиз, деген. «Ва ла такътаанна шажаран мусмиран», емиш береген терекге де тиймегиз, деген. «Ва ла тухрибанна байтан амиран», сав уьйню де бузмагъыз, деген. Гьали нечик бу зданияланы атылтап, арзат бузуп, патапух этип къоя чы. Азына бир политика болгъан заман. Муна гьана, не затдыр, о якъда гёрюп турасыз гьали. Казахстанда. Митинг этген буса, яни халкъ бир-бирин ограбить эте, тюкенлерин ограбить, базардан. Шолай зат тюгюл чю митинг, эт, башгъа о государство башчылары бар. Бир-бирине от салып бара бары да. «Ва ла таъкъиранна шатан ва ла баъиран илла ли маъкала», — деген. Малны да, тюени де соймагъыз, деген, боп-бошуна, деген. Союп бир ташлап къоягъан зат болмасын, деген. Ашамакъ учун бир зат болмагъан сонг. «Ва ла тагьрикъанна нахлан», — деген. Хурма терекни де яллатмагъыз, деген. «Ва ла таъзикъаннагьу», бир затны уруп, гесип бир затны да бузмагъыз, деген. Нечик, къара, нечик аккуратно гире бусурманлар давгъа гиреген заманда, гёресен чи. «Ва ла тагълул ва ла тажбун», сен гюнчюлюкде болмасын, деген, бусурманлар арасында, о къоркъмакълыкъ да болмасын, деген. Гьали сонг Абубакар асгьаба булангъы хабары, васияты муну битди. Тербенди булар, аскер гелди, Ярмук, бар халкъ биле, уллу къазават, уллу дав. Шонда булар йиберди Римманы башчысына оьзлени адамларын. Сени булан давгъа гиргинчеге сёйлеме сюебиз, деди. О айтды, сюе бусагъыз, гелигиз, деди. Изну берди булагъа. Сонг шогъар Язид арасында барды, Аби Суфьянны уланы, асгьабаларын да алып, оьзю булан бирче башчыны янына барды. Къараса, о оьзюгер бир 30 палаткасы бар этген. О палатканы алдында бир дагъы бёлген бир затлары да бар. Бир, булай чы, бир забор йимик алдылар, уьстю берилмеген. Бир затлары да бар. Асил дибаж деп айтады. Шёлк, шолай бир затлардан этилген. Ону янына етишген заманда булар, Язид айтды: «Биз шунда гирмейбиз сени палаткаларынга», — деди. Пачасына, Римманы шунча уллу аскерни башын тутгъан пачалыкъны башчысына. «Биз бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шёлкну дарайны эргишилеге гьарам этген», — деген. «Биз шу дарайгъа олтурмайбыз, дарайгъа тиймеге гирмейбиз», — деген. Къыргъа чыгъып гелейик деген. Баягъы о да эришмеген, яхшы алайса деп, къыргъа чыкъгъан. Хабарлагъан. Гьеч сёйлегенде бир затгъа да булар къыйышмагъан. Только эришив, дав болса тюгюл, дагъы кюй ёкъ. ثم التقت الفئتان على أرض اليرموك. Сонг римлер де, булар да, бусурманлар да давгъа гирди деп айта. Бусурманлар да бар иманы булан аз давгъа, кёп капир де бар, санаву битмейген кюйде. فأقبل أبو سفيان, бу Язидни атасы да болгъан мунда. О уллу гиши болгъан. Уланына айта барып Язидге. Экиси де бирче бусурман болгъан деп айтдыкъ чы. Уланына барып айта: «يا بني», — деген, «гьей мени уланым», — деген. «عليك بتقوى الله والصبر», — деген. «Сен Аллагьдан къоркъ», — деген. «Ва сабурлукъ да эт», — деген. «فإنه ليس رجل في هذا المكان», — деген. «Шу гьали гёресен чи сен артынгда мунча бусурманланы асгери», — деген. «Шунда бирев де ёкъ», — деген. «Бариси де оьлюмню къаравуллагъан», — деген. Къаравулламай боламы? 100 минглер бола, олар бар, 30, 15 минг, 30 минг булар бар. «فكيف بك وبأشباهك», — дей. «Сендей ва сагъа ошагъан бириси башчылар да», — деген. «Мунда арт берип къойса, бу халкъ не этсин алайса?» — деген. «Сизин артыгъызгъа тюшгенлер», — деген. «فاتق الله يا بني», — деген. «Аллагьдан къоркъ, гьей уланым», — деген. «وأكرم نفسك», — деген. «Оьзюнгню сыйла», — деген. «Эсгик этме», — деген. «ولا يكونن أحد من أصحابك», — деген. «Шу давда сени асгьабаларынгдан, ёлдашларынгдан бирев де сенден эсе, — деген, — бек сабурлукъ этегени болмасын», — деген. «Лап гючлюсю бол», — деген. «Къоркъмайгъаны да, къыйынлыкълагъа чыдайгъаны да бол», — деген. Асгьабаланы айтагъанлары болгъан. «Валлагьи, — дей болгъан, — магъа, — деген, — лап да сюйкюмлю зат, — деген, — гияв биринчи гечесинде гелинни къаравуллагъанда нечик сююне деп айта. Шондан эсе, — десе, — шо адамдан, шо жагьил уландан эсе мен бек сююнемен, — деген, — бек сувукъ гече, бек къарангы гече душманлар булан ёлукъма», — дей болгъан. Шунчагъа да къазават деген затны къыйынлыкъ булан алмагъа да жаны гьасирет, Аллагьны разилиги бола шонда деп. Къыйын болгъангъа гёре зувабы да уллу бола деп, асгьабаланы шулай болгъан арасында. Сонг айта бугъар: «ولا أجرأ على عدو الإسلام». Ислам динни душманларыны сенден эсе бек чабагъаны, къоркъмайгъаны болмасын деген. Ва зувапны сенден эсе бек излейгени де болмасын деген. فقال, Язид айтгъан о заман: «أفعل يا أبت, Аллагь буюрса, атам, — деген, — сен айтагъан затны мен этермен», — деген. ثم كر على جند الروم, сонг бу Римгъа булар чапды деп айта бусурманлар. Къара, аз буса да биринчи чаба болгъан. Къоркъмайгъанын, шу къоччакълыгъын гёрсетмеге. Халид бин Валид, билесиз чи, гьали атлар булан чабып, кёп асгерге багъып. Сонг къайтып къала бу. Къайтып, артда бусалып, артдагъыланы йиберип, атлар булан ону артындан барып, даим шу гьилла булан чанг этип, кёп этип санавун, биринчи чапгъынлыкъны гёрсете бу. Ва Язид деп айта, гьар бусурманлар бир чапгъын этип гелген сонг, дей, къарагъыз Къуранны баракатына. Олтуруп адамлары да булан бирче Шурагьбил деген бир асгьабы болгъан. Арив тавушу да болгъан. Огъар айта бу: «О Халикъ Аллагьны Къуран аятларын бизге», — дей бу. Именно къайсы Къуран аятлары? Шу аятлар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. إلى آخره. صدق الله العظيم. Бу аят: Аллагьу Таала муъминлерден нафсын сатып алды. Бары да муъмин Аллагь учун къурбан этме тарыкъ ерин гелген заман. Оланы малларын да сатып алды, олагъа сизге женнет болажакъ деп айтып, деп Аллагьны сёзлерин охуй болгъан. Сонг Шурагьбил айта болгъан: «أين شارو أنفسهم؟ Къайда дагъы бугюн Аллагь учун нафсын сатагъанлар, къурбан этегенлер? Къайда дагъы Аллагь учун бугюн жанын къурбан этегенлер?» — деп, къазаватгъа адамланы оьлмеге къызгъанмайгъан, къоркъмайгъан эте болгъан шу аятланы охуп. Къайда дагъы бугюн مشتاقون إلى جوار الله في داره. Аллагьны женнетлеринде яхшы къуллагъа хоншу болма сюегенлер, пайхаммарлагъа, асгьабалагъа, алда гетгенлеге къайда дагъы деп, халкъны къозгъай болгъан. Тюнегюн гече ятгъанбыз. Эки уланым бар. Бириси къарт болма сюймеймен деди, уллусу. Гиччиси айта: «Багь, неге сюймейсен къарт болма?» — дей. Къарт болсанг, женнетге барасан чы, дей. Къара, яшда да англай турса хабарын. Женнет арив деген зат, асгьабалагъа нечик гирме герек? Биз айтагъан зат, яшгъа, 5-6 йыл болгъан яшгъа шо кюйде гиремисен? Къарт болуп оьлсенг, женнетге тез барасан чы, не этесен, дей, жагьил туруп, дей. Гьа? Муна гьана шу калималар адамны юрегине асар этмеклиги Къуран аят нечик болажакъ? فكان كلما سمع, гьар шу аятланы эшитген заманда, шу аятлагъа тынглап, гьар урунгъан заманда капирлеге шулар оьтюп гелсе, тюгюл эсе оьтюлмей эди деп айта. Шондан сонг, шу къазаватдан сонг, шу дёртюсю де башчы болуп, Язид де, дагъы да уьч де ёлдашы да булан шу Риммагъа дав этген сонг, шулар дагъы Римма аякъгъа минмей къалды. Оьтюлдю. Шо кюйде Язид, Аби Суфьянны уланы, къайда къазаватгъа гирсе де, шолай оьте туруп, игитлик гёрсете туруп гетди деп айта. Ва муну ёлдашлары да. ثم تابع الفارس الأموي جهاده. Шо кюйде къазаватлар эте туруп, Бейрутну да, башгъа Любнан деп билесиз, араб шагьарланы да, шоланы да бусурманлар алды деп айта. Шундан биз англагъан затланы Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге герти кюйде англамагъа, яшавда иш ерине етишген заманда юрютмеге, бизин жамаатны башын тутгъанлагъа да, жамаатны башын тутгъанланы къырыйындагъы ёлдашларына да, олагъа мушавара берегенлеге де ва жамаатдагъы адамлагъа да, бусурманланы гьар бир яхшылыкъ ишинде гьакъ юрекден Аллагьдан да къоркъуп, тюз кюйде юрюмеге бизге Аллагь барыбызгъа насип этсин. Бу асгьабалагъа барысына Аллагь рази болсун. Булар булан женнетлерде жыйылмагъа, буланы ёлун тутмагъа бизге Аллагь насип этсин. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. Гелеген сугьбат болажакъ.